Görüyorsun değil mi? Egzozcularla bile başımız belaya girdi. Dizel araçlarımızla ilgili partikül, benzinli araçlarımızla katalizörlerle ilgili içlerinde boşaltma, buralarda kaynak vesaire var. Bunlarla ilgili paylaştığımız videolarda egzozcu arkadaşlarımız artık işlerinin zayıfladığını, bunlardan dolayı da videoları çekmememiz gerektiğini söylediler videolarla alakalı. Ama biz sizlerin yanındayız. Araç sahipleri. Bu doğru olanları söylemekten asla vazgeçmeyeceğiz. O yüzden sıkıntı yok. Yola devam. Araçlarınızla ilgili bunların içlerini şahsi olarak sakın boşaltmayın. Çünkü bunların tamirleri var. İçleri değişiyor. Bunlar bakım yapılabiliyor. Temizlik yapılabiliyor. Siz kendi araçlarınıza bunları yaparsanız araçlarla muayeneye gittiğinizde egzozdan ses geliyor veya sistem hani egzoz muayenesine gittiğinizde kalıyorsunuz ya bunlardan dolayı. Bunları mutlaka temizliklerini yaptırın. Hemen içini boşalttırmayın. Hayrını gör İstoç'tan herkese selam olsun. Görüyorsun değil mi? Egzozcularla bile başımız belaya girdi.